kimsenin hastalığından yahut istemsizce öksürmesi, hapşırması yahut kıraat yapacak olan kimsenin balgamdan ötürü kıraatine engel olan balgamı temizlemek için tenahnuh yapması, yani hırıldaması onun namazına engel değildir. Fakat dışarıda olan, namazın dışında olan kızına adeta ocağın dibini kıs dercesine öksürmesi yahut dışarıdan gelen birine bir mesaj vermek için öksürmesi yahut hırıldayıp sesler çıkarması veya dışarıda konuşanlara adeta sizi dinliyorum ya onaylıyorum ya da onaylamıyorum dercesine ifadeler çıkarması namazın içerisinde onun namazına engel olacaktır, namazını bozacaktır. Bu toplumumuzda çokça yapılan hatalardan bir tanesidir. Bunu yapan kimsenin namazı da geçersizdir kardeşlerim.